Lalaki irido makalisma biktima nin hit and run sa Legazpi City. Driver ka nakabangga ang kotse, padagos na pigsususog kan mga otoridad. Si Rosie Nievan nakatutok. Haros na ipagayong makalakaw ang lalaking ini mantang nagpaparahay kan sa iyang injury na nakuha sa sarong aksidente na nangyari sa Puraguis, Legazpi City. Nobyembre 2, mantang nagpapahingalo subuot ang biktimang si Darnell, sa gilid kan tinampo kan bigla na sana siyang mabangga kan sarong kotse. Alagad imbes tabangan, tulos na nagdulag ang driver ka ini. Maringani po dahil na grabe ng likod ko nilang bitis so nadali ta. Garo na ano pong maray, garo na bend siya baga. Tas ngunya po dak pa ako makalakaw ngunyan. Igwama ni nako ang CCTV sa barangay kung sa inahagop ang lunadan alagad huli ta marikas ang dalagan kaini daiman giraray na hiling ang plaka. Duda kan tugang na si Darlene, posibleng nagarahe ang driver sa may parteng barangay Bitano, rason para daina ininahiling sa iba pang anggulo kan CCTV. Siyempre dapat responsible na driver kita eh. Kumbaga, pag nakabangga, dapat binaba mo. Makulog lang sa buta, garo. Dahil man sa garo ayam na binayaan sa tugang ko. Na-report naman ang pangyayari sa PNP, alagad hasta sa ngunyan, palagos pang pigsususog kan mga otoridad ang nasambitan ng driver. Ini si Rose Nieva, Balitang Bicolandia.